Di warung, ini nak biasa di warung. Oh. Ini main. Main ini lah. Oh. Alitnya ini. Kan ci ini ngerti bahasanya sih. Oh, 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 ci. Nah, alitnya mana? Alit singer. Nah. Nah, alitnya mana? Nah. Tahu nak glory boy? Ya. Ya. Ya, enaknya sing ingahnya ya. Man? Ya, ngomong Mongol. Alih, alih kan ya. Nah, ya. Alih itu. Kayaknya. Nggak jangan bungut. Becak kan bungut sih ya. Nah, oh, malu becak banget. Ya. Ya. Jadi ya. Dua nampanang jelema kéné jadi. Yé. Ada nak gelem sehingga sekarang. Sekarang bayu sekarang. Terus. Sudah gila gitu. Mungkin lantang undang motor pejalan ya. Cara bola bekel, jumlah kecos. Nah, lanjut terus. Belok kanan, belok kanan. Yo, minggir cak, siap. Anjing, bagian itu. Orang cang siapa? Oke, oke. Ayo, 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 depan bus kunci nih, naik, kan? Parkir. Goloh bawang ya. Biasa ibu hidup dadi jelema. Tekak mungkin ke bawah gede gitu. Iki nih. Iki nih, mulai dari nangkian. Oh, mau jelang, mau jelang. Ngomong aja, sing sampai selemik nih. Sing apa? Ijo apa cingit? Ijo. Biasa nyabut mesti melincar, mesti bau. Apa lagi? Tadi ci sénter. Lemik to. Nah, to ngomong jitné to, no, jitné to mabading, mabading to. Oh. Sehat né ternyata jenengé gelap-gelap kéné. Coba cari, cari kan. Ci kalau menurut cang pasti lebih sehat. Waduh, bisa ngelundung cang mati jani sini. Oh, segar ya. Kesinan. Ngomong, ngomong, ngomong. Apa yang rusak lemone nah? Biasa ngisi mik. Timpal jantung ini, apa sing buka ini? Tegang isian nih. Masih marah. Ada apa pesun nih? Ayo. Apa? Biar gedé. Ayo. Aduh. Ading-ading. Menikmati suasana. Menikmati suasana, zaman jani ekonomi sudah mulai meningkat. Ci harus segera bergerak cepat. Masa nak énggal-énggal ci ading-ading semangat nih. Kan ijo. Sing jeg ijo yang tinduk leman, leman ading-ading segala, ekonomi apa namanya bidang ekonomi sudah diambil segera. Malu anak luar nih makin ci pulas sih yang ci gitu. Pelan tapi pasti. Maksudnya gini? Tapi énggal-énggal masih dini ngomong. Cikal kino. Banyak sing gini nambah pada ci nu keleman, keleman yang meletus gunung cedak. Teko lahar oleh muni salib lahar nah ci mati ci. Ini gedé ci. Bang, yo. Udah, Bang. Kemudian kami. Buah, buah gong meletus. Meletus. Lahar gong bus, liwat di samping ci salib ci, sir. Mati ci. Ini mati. Ci. Adi mati. Maksudnya kan? Boya nyalip, udah mati. Gunung Agung meletus. Blok, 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 blok. Ting. Buah. Takone. Ting. Ah. Ijo dong gunung Agung. Serpihan batu di tinggi itu gitu begini. Wing. Tang. Teko lah. Nyalip lah. Kemudian kami ngoyo. Astungkara puji Tuhan, alhamdulillah tuh. Ada gitu? Banyak nyalip lah. Man? Ya domplok aja lah, malah lain. Malah nyalip ngoyo. Mana balik lahar? Oh, ini lahar. Udah lahar aja kita ngebut-ngebut kan. Sing kéto maksudné, zaman jani harus semangat. Ya semangat tetep. Semangat di jiwa dong, ngomong semangat. Oh. Di jiwa. Di jiwa. Pelan tapi pasti. Pelan tapi pasti. Udah nyampe nama. Ulah pidato, kami sehat, sehat. Sampun wéda? Sampun sembahyang, wau? Sampun kerauhan? Wau, astungkara, énten-énten kerauhan. Wau. Lu karena jadi nak budaya tren. Maksudnya kan? Cuma kan, ya? Maksudnya kan? Kurang kamu badan saya kan kerauhan. Enggak bisa. Wah, orang nak bumi mau dengan-dengan sing ngerti, kan? Ini ceritanya tuh. Bandeng Saiban. Oh. Ya, so nak wong jani kelem. Cara kurang cange nak nu semok, nu bajang. Nu bajang. Mau Bandeng Saiban. Oh. Kita ngemot isang tongsis. Apa tuh? Anu, apa itu? Bisa api. Oh. Matimpuk. Matimpuk. Set ngayabang Saiban. Iya. Di muka angkul-angkul cange, dong kayu sugih. Liu. Oh, bek. Donang dong, dong sugih. Orang di rumah cang tuh paling welcome. Maksudnya? Siapapun boleh masuk. Oh, gitu. Gerbang sih isi. Terus, beda. Oh, badan saya banyak set. Oh. Né cipuk. Gitu. Ngayabang saiman kerauhan. Ngayabang. Mara mabanten saiman. Wah, keluar kurang nyamih. Wah, saya panang sama tengah pintu sang bangun ngajagin kurang nanya. Rauhan. Aduh, nyén nyén uting kéné yo sadar-sadar. Begitu. Wah, ngeling yo. Ngeling iki. Wah, amri sangkayo. Sangkayo iki. Makan yang singet abuan. Tadi bisa singet abuan. Bang kayu sugih cekek-cekek itu kosong aja dongsis. Bang lain koné di TikTok jadi. Oh, gitu. Mabanten saiman matiktokan ngerti sih kan. Mereka pasrah nggak kurang. Pasrah iki. Bang, ya gitu. Maksudnya? Yang penting dia demen. Nah, tuh. Alih demen, ya, Bang. Iya. Oh. Karena aku harus setia dengan wanita. Oh. Oh, makanya kunci di mana wanita dilecehkan, di sana akan terjadinya kehancuran. Oh, gitu. Benar. Siap Mahabharata. Mahabharata perang. Dyah Drupadi dilecehkan oleh Dursasana. Dursasana. Ditelanjangi di depan umum. Lalu gitu. Wow. Sing lah kain. Nah, kenapa kain Dyah Drupadi tidak akan habis-habis? Karena ada Dewa Krishna yang memberikan pertolongan. Oh, sih. Men? Karena Dyah Drupadi malanganan kain di Sulawesi. Makanya bani pokoknya siapa layang sih man kain. Drupadi ngelangnya. Jelas kok kain. Itu makanya. Oh. Siap Rahwana. Rahwana ajak Rama. Wong. Ulian apa? Wong ulian apa? Ulian Rahwana nyulik Dewi Sita. Nah, dileceh. Kenapa Rahwana nyulik Dewi Sita? Kenapa? Karena kecantikan Dewi Sita yang membuat hati Rahwana ingin memiliki. Sing. Men? Karena Rahwana sing lah gaé lén. Cuma buat hobi yang belum mangkuran misako, kan? Selalu lén itu mak gaé. Karena itulah di mana wanita dilecehkan, di sana akan terjadi. Maka tato kita semua ini hidup. Biar ci liu nawang aksara, kalau dua aksara yang kau lupakan tidak akan menjadi manusia yang teguh. Dua aksara apa dong? Tuh, ada aksara ang kelawan ah. Artinya? Ibu kelawan bapak. Oh gitu. Makanya setinggi apapun derajatmu, setinggi apapun prestasimu, setinggi apapun titelmu, jika engkau berani dengan guru pakamu, kelak kau akan menjadi anak yang durhaka seumur hidup. Oh, sing dadi wani Rama. Raga bani kén Rama, ibaratkan Betara sekala, sekondén raga hormat ajak Ida Betara, hormat dulu kepada para orang tua, orang tua kita. Oh gitu. Oh gitu. Oh. Kami anak-anak dulu. Liu ini. Ya main, oh. Hah? Nah, orang alih ci, orang sing pop. Nyé. Main, oh. Udah, jangan ini, oh. Ici sing bisa mesur. Yé! Jani mana cang mau balik bungut mau palu nih. Nengok-nengok lagi banyak bungut nih. Hah? Hah? Macam-macam nih. Nah, cing cang dua orang cang sing milu. Ayo, apa? Hah? Banyak bungut nih, banyak nih. Apa, Mas? Ci, pada sing ngerti masa cang aku nih, Ci. Sing, emang bungut, bungut yang apa ini? Beda, beda kan bunutnya nih. Bungut nih banyak. Yang bungut yang banyak nih. Ngomong yang bungut yang banyak nih. Pesing, mau yang bos kangen jak nih. Kalau mau balik wayang Jawa aja, no. Yang kangen, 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 neng. Udah kangen aja banyak bungut. Sing mau yang kangen, kangen, kangen jak sing, gitu. Soalnya kan anyar, kan aja yo nak ngelah grup soalnya. Takut jangan grup yang bubar, nyen. Lah, grup aja yo. Ngelah kan grup aja yo. Apa kan grup, Ci? PBB. Apa tuh? Persatuan Bungut Benyeh. Angel. Ini kabarnya. Ya, benyah kalau luwung. Hah? Benyah tuh luwung. Ah, luwung orang ini benyah. Iya. Oh, uyah. Nyinyo luas asal bebenyah pasti luwung. Benyah pasti luwung. Luwung. Benyah. Ya benyah, ya benyah. Inyo, yo, benyah tuh ada luwung. Ada benyah luwung? Coba kayang penampan galungan nih. Oh. Ngelawar, Ci. Lawar. Apa lawar, Ci? Siap, jeleng. Siap, jeleng. Apa? Ngangko. Apa? Naga. Ijo cuma muncul naga. Ya ampun, nampan galungan. Tuh nang lawar paling sing celeng wis siap. Kuir naga. Nang ho. Oh, nang ho, nang ho. Sing ada nang lawar naga. Ini olah apa bunyinya, eh? Nang ho. Oh, oh, nang ho. Oh, nang ho. Kemudian nang kowe. Kudiang nang kowe. Tak, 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 pang benyah. Pang benyah. Maro gatonang. Mau bungkul-bungkul lah pakpak nang kau. Wah, mungkin. Makané benyah dulu. Oh, benyah. Dija ngejang benyah, pang bisa ngejang tongos. Saja. Tuh. Ah, pakem secara raga, ya. Iya. Pakem secara manusia, weh. Iya, no. Tidak ada yang sempurna di dunia ini. Nah. Hanya rokok yang sempurna. Makanya yang ada anakku merasa ada paling sempurna. Oh. Tak merasa ya ada paling dimanapun dan kapanpun. Nah. Kalau kan wong cang urip. Iya. Yén ada nak nagel lagi kotoran. Oh, nagel ban kotoran. Bales. Bales, Bang. Lumang batu. Bunga, lumang Oh, ya. batu. Itu wong model. Yén ada nak nagel lagi kotoran, bales aji bunga. Bunga. Langsung pot nih. Eh, iya. Ini. Tadi jam apa, ya? Udah, liu lagi. Nah, ini jelas mungkin sebenarnya. Nih. Ini ya. Dia aku jangan. Ngangkat ini bungut jangan luwung. Ini luwung. Mau pang butuhan sumbangan. Oh, banyak banget ya. Nih, ini sing ada sumbangan. Oh, yang mana? Ini beling lah, man sumbangan langsung meni bungut. Benyih, benyih. Yo bungut benih no. Oh, ayo, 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 sumbangan. Sumbangan bibir. Man sumbangan bibir sumbing. Betul, istilah munyinya, munyinya sumbangan. Ada bungut jangan bening, kan? Apa? Umah jangan bening. Eh, bedak kan bungut. Bungut sih yang bedak. Ya, ya main sumbangan bungut kan bening. Ya, umah bening. Jangan was bulas ya lah. Bening bungut apa was bulas bungut eh. Umah bening malu, bungut dadi-dadi. Bungut dadi-dadi. Bener, kenapa? Senjata paling mangan di bumi apa? Apa? Apa nak mangan? Iya. Tio. Sing ada. Blakas. Sing ada. Ngak. Eh, ada. Bibih cangkem. Ah, iya. Lo coba. Ngelah tiuk gundul. Oh. Apa ke jero kandé? Oh. Nepeng bungutnya. Pedih, pedih bungut ini sasar itu. Bibihnya raosan. Jero, jero kandé tiang madué lémat, madué tiuk, sangih nyemos manda mangan. Oh. Bibihnya dengan mangan. Oh, makanya wacika nimikanto manyama bunga, wacika nimikanto manyama bunga, wacika nimikanto mati ka bangun. Bahasa Inggris nih. Apa? Eh, weh, iya, iya, ngomong bahasa apa? Ini di sastra, anu di sastra. Di sastra, ya, ada apa tuh? Wacika nimikanto manyama bunga, wacika nimikanto manyama bunga, wacika nimikanto manyama bunga. Apa ini, apa ini, Mas? Wasita nimikanto manemu. Oh. Suka. Wacika nimikanto manemu duka. Duka. Wacika nimikanto mati ka bangun. Oh, manemu pati. Oh, iya, ini. Ulian bibih nekang timpal pasawitran, ulian bibih nekang musuh, ulian bibih bisa nak ngemasang mati. Oke. Makanya mulutmu adalah harimaumu. Iya nih mau. Tuh. Jelas. Iya. Anjur ki bungut harimau, ada harimau. Lagi ke taman safari, ada macan. Oh. Anjur bungutnya apa ini? Iya. Oh, berarti nak yang harimau. Hati-hati berbicara. Saja. Oh. Berarti yang harimau pun nyaplok bungut itu sing dasar. Hah? Sing nyap harimau nyaplok. Sing ngidang bungut pun mesti taji. Loh, ini makan. Eh, angus bungut harimau ya? Bisa masuk aku piduka harimau ya kan? Oh, kan guru piduka. Jadi gini, Nggih. Iya, jatang man tugas. Tangkil kondane rakyatno sira Raden Suryanata. Nah. Ada dini di jagat Medang Kemulan. Nggih, betul. Yén sing nawang. Betul.